Tuni live khat bawl kik leng ut hang in ah, live video khat bawl kik ni in ah, a beisa a i live te hong etsak tangtang, i video te hong etsak tangtang a, YouTube te ah zong hong view sak, hong etsak, subscriber le share, comment te hong pia khempeuh tungah nakpi takin lungdam mahmah ing. Hong etsak ka Zomipihte ahi zong kuamah peuh hong etsak khempeuh i biak Pasian in ah thupha hong pia kim ciat ta hen cih tua thupha hong pai masa ing ah, tuni bang kikum nuam, bang gen nuam i hiam cih leh, i video ah tuni i gen nop ahih leh, nidang a beisa hun te gen kei ni in ah, tua 2021 Nuai U Tawlanzi hong kipat zawh a, CNA, CNF te makai te ahi zong, CNA a galkapte mahmah ahi zong a zuau genna teng uh kilang mahmah le kithei mahmah ahih manin ah, tunai a a gamtat dante uh tawmkhat gentohna nei nuam hang in ah, tua pen a beisa a sawt lai pek a te pen i gensa zong tam ta in ah, i gen ding bel tam mahmah hi hang in ah, tuate sawt pian ta ahih manin ah gen nawn lo ding. Tunai hun sung a amau sung thu ah a zuau genna thute uh kikum khawm leng ut hang e. Bang thu hiam cih leh, CNA, CNF makai te i zuau genna te tu hun takteh amau zong Pasian thu ka um uh ci-in ah, Pasian thu um khat, Pasian thu zui khat ahihna tawh kidui in amau zong thu ngen ngen in ah, ahi zongin a gamtat dante uh Pasian in deih lo ahih manin ah, a sung thute uh hong kipholak khiakhia to, amau sung mahmah pan thu hong kilang toto ahih man, tunai mahmah a zong numei khat bang a lungkim lohna biakinn sung na leng ah a hanna, a kitomna thu zong a kuamah tekin mu ding hi hang. Tua le amau Nuai U Tawlanzi hong kipat tak ciangin ah, a mipite uh khem in, makaite le a galkapte mipite khem in, Tawlanzi na sem hi hang. Kawlgam kumpi SAC te kap ding, tua budget ding, gel ding hi hang ci-in ah mipite hong khemna teng uh, mipite a khemnate uh tu-in ah amau i lungsim dan khat in ah, amau pen SAC galkap, Kawlgam galkap kumpite kap nuam hi loin, ei a kim a pam a namneute hong kap nopna uh tawh sum a don ahi, sum kidong in ah tua pen mipite khemin sum tampi tak ngah uh hi. Tua hong khemnate uh pen Pasian in awi lo in ah, a sumte uh pen million 12, teng 100 le teng 20 pen kizang thei lo in om ziau. Tua bang hangah kizang thei lo om ziau hiam cih leh, amau pen paulap nei in ah, Kawl kumpi galkap, Kawlgam galkapte kumpite do ding ci-in a mipite uh khem in ah, budget tampi tak gel in ah, kum nih sitset a gelna sung uh panin ah million 12 ngahkhia zo uh hi. Million 12 i cih pen tawm vet lo in ah, ei Kawlgam pau in gen leng teng 100 le teng 20 hi in ah, tua pen tawm vet lo hi. Tua tawh pen amau pen mipi, a tunga mipite kiang bang gen hiam cih leh, a makaite un Kawl kumpi SAC kap ding in ah, deihtaka en i gam sung teng siansuah ding cih mipite khem uh in ah, ahi hangin ah khangluite in, i pu i pate in bang na gen hiam cih leh zuau i gen leh zuau in khak tawn hi a cih mah bangin ah, a mipite uh khem in zuau gen in ah, Kawl kumpi kap nan zang loin a kim a pam ah ei a tengkhawmte, Khamtung gam sungah a tengte, a diakdiakin ZRA kap dingah a gelnapi uh hi in, a nihna Marate kap uh in ah, tua dinmun in ah hong pai tak uh ciang a zuau genna teng uh Pasian in thei ahih manin lemsa lo in ah amau gelna pen SAC kap ding ci mipi khemhuai manin a zatkhiatna uh ah SAC kumpi galkapte kap loin ei a kim a pam ah a teng Khamtung mite hong kap tak uh ciang Pasian in awi lo in ah zuau na khap tawn hi cih mah bangin ah Pasian awi lo a sum uh pen a bei nading, a manthan nadingah amau sungah mi zang ziau lel hi cih teng kitel mah na hi. Pasian in mite lungsim, mi lungsim hei thei hi cih mah bangin ah amau sung makaite sung panin ah hih sum pen koi cih tengah ken zang ding ka hiam cih gelna hong om tak ciangin tua a omsak pen Pasian in ah tua a omsak nadingin ah a thu in a bulpin a tungin SAC galkapte kap ding cih tawh mipi khem, a mipite uh khem in sum tampi uh ngah mah taleh hong sepkhiat tak uh teh SAC kumpi galkap a kap lohna uh tawh sepkhiatna tetia thautha a om takteh a kim a pam a ei teng hong kap ahih manin Pasian in hihte gamtatna hoih kei ei ci ahih manin ah a sum uh a bei nadingin ah gelsak ziau lel hi. Pasian tua dan hi maw? Zuau i gen leh kitangtung lo, kikuitung lo hi. Ei Zomite zong kua pen zuau i gen leh i zuau gen ni hunhun in ah i sawmna i gelna bangin ah kipawlna khat peuhpeuh pen i gelna dan kitangtung lo ding hi. Zuau gen lo ding, gentehna bangin ah tuate kap ding ahi zong tua lai kap nading kisam ahih manin tua hi kei leh i Zogam sung i kepbit nadingin ah i kim i pam ah hong nawngkaisak gentehna in kipawlna khat peuhpeuh zong kumpi galkap SAC te zong tua Zogam kepbit nading sungah cia tu lian laitak ei Zomite i makai lamte i gelna a hoihna Zogam kepbit nading cih hi man ahih manin Zogam sungah nawngkaisak peuhpeuh kap theih cih pen kitel hi. Tua dan ding hi. In amau pen SAC te kap ding, amau i tup pen SAC kap ding in ah ei namneu teng kap ding cih danna lungsim mipi tungah gen ngei lo in ah ahi hang a sepkhiatna va ei namneu teng kap ahih manin ZRA te bang kap huai manin ZRA te diakdiak nak kap mahmah tua sumte bang ngei tampi tak ZRA te kap nan zang khin uh hi. Teng 5, teng 100 le teng 20 a ngahna lak pan un ah CNA, CNF te khut sungah teng 5 lut in tua teng 5 a ngah tak uh teh a kim a pam ua Zomite, ZRA te ei Zomite tenna te hong simto in ah Marate simsuk in ah cih dan a gamtat uh teh Pasian in awi lo ahih man hih sum khempeuh ngah leh a kim a pam a a tempihte uh pen Khamtung gam a minam dang zaw deuh teng pen hihte in ah sumang ding ahih man cin mihing cimang ding Pasian bawlsa mihingte ahih man cimang ding Pasian hong deih lo ahih manin ah a sumte uh a bei nadingin ah mihingte lungsim, a makaite uh lungsim hong zang ziau in a sum uh pen teng 100 le teng 10 le teng 5 pen a tunna lam kithei nawn lo ziau hi. Tua pen Pasian nasep hi. Ei mihingte nasep hi lo in ah Pasian nasep hi. Tua a pian theih nadinga amau zuau gen ahih manin a zuau genna uh Pasian in lemsa lo manin ah a sum teng uh a bei nading a gel Pasian hi ziau hi cih pen kimu mahmah hi. Tua khit teh tua thu tawh kizai kisai amaute mipi khemin SAC kumpi galkap, Kawlgam kumpi galkapte do ding hiang cih mipite tungah khemna tawh sum tampi a ngahnate uh tu-in mipite in a zuaugenna teng uh phawk kikin, mu kikin, a mipite uh lungkim nawn vet lo uh ahih manin ah tu-in online te ah kuamah tekin mu ding hiang. Buai mahmah ta uh hi. Zomi u le naute aw, sinkham kei un. Zuaugena hong i ci, i nam in hong beisak nuam mite pen amau sungah buaina lianpi hong tung semsem lai ding hi mailam ah. Amau teng mah hong kinawt ding, amau teng mah hong kithat lel ding hi. Tun zong en leng amau sungah kilem lohna lianpi hong tung khin, tua a tungsak pen eite hi lo, ei bawl kul lo na, Pasian in lemsa lo a man amau tungah gawtna pia hi zaw hi. Zuaugen huai manin Pasian in zuaugente, zuaugen deih lo ahih manin zuaugente amau tung mah tusak kik lel hi. I pu i paten thalup thaina i cil thele i siat tak ciang na ei tung mah hong lehtun kik hi, hong tu kik hi a cih mah bangin amau pen amau le amau kikhem ahih manin a kikhemna amau tung mah ah Pasian in na tungsak kik lel hi. Sinkham huai lo hi, ei bawlsiat, ei simmawhna khat zong om lo na, amau eite hong simmawh ahih manin Pasian in hihte pen hong picing, hong khangto inla sum khempeuh uh hoih takin ngah le a kim a pam a teng pen hong nuaizan ding, hong cimitsak ding, minam beisak nuam lungsim hi cih mu luai mah a sumte uh a bei nading gelsak ziau cih pen kitel mahmah in ah, tun amau zong tua sumvai tawh buai cih taka buai laitak uh hi maw? A sawt lo in ah a thusim teng kilang toto lai ding, kilang toto lai ding hi cih pen kitel mahmah hi. Zomite thuman thutak tawh i dinkip nak a, zuaugen lo i dinkip nak le Pasian i biak Pasian ei lamah hong pang hi. Tu lian laitakin ah guallel tawh kibang in ah mite in hong mu se ta mah leh thu ngen toto i thungetnate thu ngen ngen i hih manin, ei zuaugen lo i hih manin Pasian ei lamah pang a hun khatte i deihna, i sawmna, i gimnate mah bangin ah Pasian in i thungetnate hong dawng ding a, ni khat ni ciang ei hun hong tung veve ding hi. Zomite hun hong tung ding hi hang, sinkham kei ni. In ah zuau i gen loh khatna pen, Zomi khempeuh kipawlna kuakua in zuau i gen loh ding thupi hi. Zuau na gen le na gen ni hun hun in nang ah pen na ei sung mah panin ah mite gen kul lo, mite gensiat kul lo, mite hong hih kul lo na, nang sung mah pan, ei sung mah panin ah i zuau genna Pasian in lemsa lo in ah ei sung mah pan kilem lohna hong piang lel ding hi. CNA, CNF te mah bangin ah zuau gen lo ding. I omna, i sepna panin ah citaktak le lungduai le zuau gen lo in ah na i sep a i om nak le i maban pen Pasian hong ompih ding hi. Ang zuau na gen ni ni hun in kua kipawlna, thautawi kipawlna, kua makai nei phial zong zuau na gen ni ni hun in ah na zuau genna na, na kipawlna, na makaihna sung mah zuau in na an sem ding a, hong sat kham lel ding hi. Tua i ut kei leh i muhsa CNA, CNF te zuau a genna uh Pasian in na sat kham na, a sum teng uh vat zan in kum nih sitset pawlpi sum om zahzah pia, pawlpi za le za val bangin sawma khatte tawh pia, mimalten zong neih zahzah tawh pia a pan huh pen teng 100 le teng 20 tawm vet lo in tua pen a vat mai ziau pen Pasian hi. Zuau gen uh ahih man Pasian in vat maisak ziau lel in ah teng 5 bekbek ngah hi. Tua teng 5 bekbek a ngah uh zong pen a kim a pam a te ong kap nan zang hun ah baih lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in hih teng 100 le teng 20 peuhmah ngah khin uh le hihte pen thuak hak mahmah ding, a kim a pam a ten thuak zo lo ding cih thei lua ahih manin, lawm in Pasian in ah pen mihingte lungsim ah, makaite lungsim ah na sem in ah, zan mang in ah a sum omnate uh kithei nawn lo ahih manin ah Pasian nasepna lawhcinna, Zomite in thungetna lawhcinna nam khat kimu khin hi. A nihna ah amau sungah tu in ah kilem lohna hong khangin, koikoi ah social media te ah amau teng kinial in kitawng in a omna mu hi hang nambat nih. Mailam ah hong pai lai ding tuate pen a neuneu cik khat hi ding a, amau sung makai le makai khat tu in i muh pen ei, amau mipite lam panin ah lungkim lohna a kimu zeuhzeuh hi panin ah, mailam ah a thuman lohnate makai, amau makai sung mahmah teng pan zong hong kilang semsem ding a, amau teng mahmah hong kivat mai lel ding hi. A sawt lo in Pasian in hih pen dan zuau ngenna dan pia kha ding hi. Pia khin hi cih zong kimu in ah, a nasia zaw in pia kha lai ding hi. Tua ahih manin ah ei zong, ei Zomite zong kuamah peuh in ah zuau gen loin citaktak na sem ding hi hang. Tua ciang ka gen nop lai khat ah bang om hiam cih leh, nungma a suaktapa hi Sut Lam Khai pen amau bawlsia mahmah in, a kam gennate ngaih ciangin ah CNA, CNF te nak bawlsiat mahmah in ah, ahi hang ZRA te in a mimatte uh tu dongin ah bang kua pen bawlsia lo ahih manin ah, Pasian in ei mi bawlsiat khuan hong pia hi lo. Galmat ahi zong simmawh lo ding. Gal sung ahi leh i kikap lianna ahi leh pen kikap lup mah ding hi. En kap kei leh aman kap ding ahih manin ah, i kap lup khakte Pasian in mawhna ci lo in ah, gal sung ahih manin ah kikap lup mah ding hi. Ahi zongin ah a hingtang a na mat ahi leh leitung upadi, leitung upadi cih thadan ah vantung a i biak Pasian in pen mi bawlsiat deih lo ahih manin ah, a beisa ZRA te na mimatte na bawlsiat lohna uh zong nambat khatna thupha khat in hong ciaptehsak ing. CNA te le a mimat khempeuh bawlsia in sihna le na leng a tuak honkhat om khin hi. Tuate na leng pen Pasian in mu mahmah in ah, mi mat i neih leh hong simmawh lo ding, bawlsia lo ding, an khamsak ding, lungnuamsak lel ding cih pen a beisa i gamtat dante pen, na gamtat dante uh pen nong khel loh ding uh, tua pen kivaikhak nuam hang. In ah mi hoih lote i gamtat dan zuih sawm loin a hoih lamah kidelh toh sawm zaw ding hi hang cih pen tua hong vaikhak nuam ing. In tuate, tua i gensa mah bang zuau limlim gen lo ding, zuau i gen nini in ah ei sung na lengah, ei zong zuau i gen leh ei sungah kilem lohna, ki-it lohna, khat le khat lungkim lohna tampi tak om lel ding hi. Tua ahih manin ah zuau gen ngei lo ding, Zomite in zuau gen lo ding, Pasian thumte i mahmah in zuau gen lo ding, thuman gen ding, thuman tawh nungta ding, CNA, CNF te gamtat dan in gamta ngei lo ding hi hang cih pen kideihsak mahmah hang. Tua khit tak ciangin ah tua i gen mah bangin ah zuau gente pen Pasian in ngawt in, tu in ah thu tampi tak CNA, CNF makaite sungah zong kilem lohna tu ta dingin ah i mu zeizai kei zong honpi khat mu khin hang a, amau makaite ahih leh mipil huai man amau kam pan bangmah kiza lo hi. Ahi hang Pasian lemsa lo ding, hun khat teh amau makai sung mahmah zong hong kitam ding in ah, amau sung mah pan zong mipi in mu zel ding hi hang. Tun a beisa hon khat a hoih lohna uh, hong simmawhnate uh, Pasian in minam khat le minam khat kisimmawh ding deih lo, mi khat le khat kisimmawh ding deih lo ahih manin, a gamtatna Pasian lemsa lo mah ahih man amau sungah Pasian in na sem ziau hi cih pen kimu mahmah ahih manin ah, sanggam u le naute aw, kuamah peuh pen Zomi i hih leh zuau gen lo in ah citak takin ah kalsuan to ding hi hang. CNA, CNF te paidan peuhmah kuamah in ah i zuih loh ding cih tua kihanthawn nuam hang ei. In tuni in ah i gensa mah bangin khangluite in zuau i gen leh zuau in khap tawn, thalup sa a cil i siat leh ei tung mah tu kik hi a cih pen CNA CNF te in ah a gah a lo khin ta hi cih tua kimu khin ahih manin ah eite hoihtak om ding hiang cih pen tuni a kivaikhak nuam hiang ei. CNA CNF te i gamtat dan in ah kuamah gamta lo ding hiang. Zomite hong simmawh hong satlup nop hangin hong vattung nopna lungsim uh tawh amau SAC te galkapte kap ding ci-in ah zuau phuakin a mipite uh khemin a kim a pam ah ei teng hong kapna uh pen Pasian lemsa lo in ah zuau genna pen Pasian in deih lo hi cih pen tuni i thulupi ahih mah bangin ah CNA CNF ten zuau gen hi cih pen i gen pen a tetti a thau a tha pen tampi tak kimu khin ahih manin ah a sumte uh teng 100 le teng 20 a ngahna lak pan un ah teng 5 bek ngah in teng 100 le teng 10 le teng 5 te tunna lam kithei nawn lo in kua koi lai om cih zong kuaman zong kan zo tuan nawn lo amau zong tuate a mipite uh a khemnate uh mipite lungkim nawn lo cih pen online mahmah pan zong mu khin ahih manin ah i thulupi mah bangin CNA CNF ten zuau genna kilang deuhdeuh ta hi, hong kilang sansan, mailam ah hong kilang behbeh to lai ding hi. A makaite uh mahmah uh zong amau le amau sung pan kilem lohna hong khang semsem ding hi cih pen mu hi hang. Tua ahih man ei Zomite zuau gen lo in ah citakin kalsuan in i gam i lei khangtosak dingin ah hanciam ni cih tua teng tuni a kigen khawm hiang ei. Lungdam hang ei maw. Mailam ah kimu zel ni ei. In share, comment, like, YouTube pen subscribe hong bawlsak nai lote zong na bawlsak hamtang un cih a beisa hong bawlsak khin le view hong etsak tangtangte tungah nakpi takin lungdam ing. Kimu zel ni ei le maw, lungdam ei.